نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mor báiyain, Ruáingga koum ól, mor murubbiyane keram ól, juwan báiyain ól, ar ulama hozorot ól, aijja roibare onor sámne házir óibolla Allah subhanahu wa taala toufik diye. Alhamdulillahi ala zalik. Onora beggúnolla bóliyaré Allar hañsé dua gorír. Onora ze zeçé asó, ze híttar mazé asó, Allah taala beggúnoré sehétor mazé, háyator mazé borkot dan gorouk. Ar Allah taala nizor héfzo amanor mazé rakíyaré beggúnoré koumi, milli, mazhabi hár kisimor hédmot mozid anjam dibálla toufik dan gorouk. Allahumma amin. Mor báiyain, Ruáingga koum ól, añára beggúne Arkanor azadiré talac gorír. Kintu házi giyé dé cizor talac gorár kanun asé dé, ciz zeçé házi giyé goi héçe talac gorá foré. Oñçi házi giyé dé hamrár mazé, talac gorír dé uçánor mazé, honódin lot nofaiyúm. Cúna házi giyé goi dé bafor bíçar mazé, talac gorír dé moór bíçar mazé. Zindigi hótom gorí fariyúm, mogor honó hálotor mazé añára lot nofaiyúm. Añára Ruáingga koum óle zettór mazé Arkanor azadiré añára talac gorír, Arkanor azadiré Arkanor zominor mazé utoriyaré talac gorá foribó. Arkanor zomin andíra buli hoiyaré, Arkanor zomin thilamila buli hoiyaré, Arkanor zominor mazé hótara asé buli hoiyaré, dhor lager buli hoiyaré, foóror zaga Ostréliya, Amerika wagaira dec ókkolor mazé zodi añára talac gorí dóiti gele, Arkanor azadi añárattú honótte hásil noóibo. Sirif arzu tomanna loiyaré añára moksódor mazé foóñsi nofariyúm. Azadilla bóliyaré joddojehd gorá, yián ekkán rosmi siyasot noó, bolke yián ekkán mozhabi foriza. Ziyánolla bóliyaré koumottún fura ijtimai kuwotoré hóros gorónor zorurot. Janor de maloré kurbani gorá sára, kún diya sára, azadi hoóde yián honótte hásil ói nofaré. Hozorot Musa alaihissalame foóila Tourat utaribálla bóliyaré Allar hañsé dua nógoré, ektesadi hálotor torof towajju nóde, koumor monsob ar de izzotor torof nozor nóde, bolke Feraunore hoódde, "Ei Feraun, tui añár koumoré azad gorí difela. أرسل معنا بني إسرائيل." Azadi hoóde ciz yián baár mulukor mazé aram ar de rahátor sáñte boóiyaré, boói boói táiyaré hásil goré dé ciz noó yián. Koum Amalek azottor mazé Baitul Mukaddasor uore kabez óiye, Boni Israilor wotónottú niyalai difelaiyé, Boni Israilore bewoton banai difelaiyé. Tarár uore Allah taalar torfóttun ketalor hókum aiccé. Hé Boni Israil, tuáñra boói táiyaré nizor wotónoré nofaibá, mukabela gorí, ketal goríya nizor wotónoré luwa foribó. Musa alaihissalame zettór mazé taráre ketalor hókum sunai difelaiyé, ei tará hoódde, "يا موسى إن فيها قوما جبارين." Ai Musa, eçé bicí taakot wala koum asé, sázo saman loiyaré furaiya. "إنا لن ندخلها." Añára héçe góli nofariyúm, añára héçe, añárattú bicí dhor lager, héçe góli nofariyúm. "حتى يخرجوا منها." Tará ettú nili gilé goi añára góli fariyúm de. Ahérotte hoódde, "إنا هاهنا قاعدون." Añára yiánor mazé, zaga ziyánot así, yiánor mazé añára boói táiyum de. Allah hoódde, tuáñra yiánot boói táiyaré azadi soódde néki? Héen tóile aññí tuáñrare yiánor mazé buwá gorai rakíyum. 40 bosór foijjonto yiánor mazé nozorbondi goríyaré rifuzi banaiyaré rakí dil. Mor Ruáingga báiyain ól, añára ze zeçé así, duniyar ze híttar mazé así, zeheni fikir, amoli mehénnotoré cúçiyaré, ei aram ar de rahátor sáñte boói táiyaré azadi saáiddo óite gilé, nize baze toó, nize baze azadiré lot de nofaiyúm. Yar alawa aiyédde nosolottúno azadir lofzó uddá búli zaibar hótara asé. Nizor muhábbotor piyara nosol ókkoloré dorbodor gulami zindigittú basaibálla zodi añárattú moncá dá dóti gilé, ar daimi hámicigir beizzoti, zilloti, mosibot, perecanir garáttun tulí loibálla dilor mazé añárattú dorot dá dóti gilé, gairot dá dóti gilé, jozba dá dóti gilé, filhal Arkanor murár mazé joddojehédor sáñte ketalor mubarok amolor mazé mocgul asé dé jomaat Horkotul Yakin, ibár loiyaré añára juçí zaigói, añára beggúne ibár hémayot gorí zai, beggúne añára sáñti di zai, beggúne añára hímmot afzai gorí zai, hamoré añára age baráibálla bóliyaré elómdar ókkole elómor estemal gorí, siyasotdar ókkole añára siyasotor estemal gorí zai, maldar ókkole añára nizor maloré estemal gorí zai, juwan ókkole añára nizor juwaniré añára estemal gorí zai. Tonzimor kamiyabi, tonzimoré kamiyab banaibálla bóliyaré zendila imani kuwotor dorkar, héndila afaradi kuwot, mali kuwot, siyasi kuwot, zubani, elmi, kolomi kuwotoró dorkar. Ulamaye keram báiyain ól, onorá gúmot no táiggó, onorá gúm zai no táiggó. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame gosái diyé dé zimmadarire ada goríbálla bóli añára toiyar ói zaigói. تم نہیں ہے اس جہاں میں منہ چھپانے کے لیے، تم ہے دنیا بھر کے سوتوں کو جگانے کے لیے۔ تم نہیں ہے وقت غفلت میں کٹانے کے لیے، تم نمونہ بن کے آیا ہے زمانے کے لیے۔ Allah taala tamam Ruáingga ulamaye keram ólore nizor zimmadari ada goríbálla toufik toufik dan gorouk, Allahumma amin. Horkotul Yakin namor uore jomaat ibá, e jomaat ibáye koum liyaré aijjó bewafai no goré, koumoré aijjó fiddí no fele, koumor hókolla buliyaré, koumor azadilla buliyaré, koumor cántilla buliyaré, nizor janoré Allah liyaré besá kina gorí felaiyé, koumor rahátolla buliyaré, nizor rahátoré fána gorí di felaiyé. Bak baluk táa de héndilla mura ókkolor mazé, háfe hoóñrer, zuke hoóñrer, fuke hoóñrer, zóror mazé bízer, gúm nái, fet bóriyaré bát nái, hoto kisímor tokolif pec aiyónor baujudiyó, sábet kodomir sáñte, bahádurir sáñte hamor mazé tará lagi asé. Woktán foóñttan gáñthi ókkolóre hámla gorát asé. Onorá fúnor, onorá zanor, ar onoráttu malum asé, 9 Októboror mazé Hozorot Amire Muhtaram Abu Ammar Jununi Hafizullah ibáye nizor mukholes sáñti ókkol loiyaré nizor sujaat bahádurire hondilla goríyaré zahér goríyaré deháiye. Zalem sórkaror dilor mazé arsár háibot dáhel gorí diyé. Taná cúm mariyaré zalem sórkaroré Arkanor azadi adde fotár dase húciyari diyé. Rohingya koum ibá zinda koum de yíanor duniyaré elan deháiye, imani gairot deháiye, imani jozba deháiye, Rohingya koumolla buliyaré ki dorod asé de yíanor sobut deháiye. Jobki Allah taala ibáre nizor nusurot loiyaré borpur de asé kamiyab goráiye. Allah taala Amire Muhtaramoré jazaye háir ata gorouk, háyator mazé, sehétor mazé Allah borkot douk, tamam Rohingya koumoré ibár hémayotor mazé ham gorí zaibálla buliyaré Allah beggúnore toufik dan gorouk, Allahumma amin. Ar mor báiyain Rohingya koumol, duniyar mazé ekkán musollama dostur asé, fasade amolir dofalla buliyaré eslahe kouli kafi no, eslahe amolir zorurot. Onorá zano, Arkanor mazé batel ókkole, zalem ókkole amoli fasador am gorí di felaiyé, dinor mosajid modarasore hótom gorí di felaiyé, morakez ólore dinor asbab ókkolore fána gorí di felaiyé, musolmanore dor, musolmanor dour diyarore uran gorí di felaiyé, musolmanor kúnore mubá gorí di felaiyé, musolmanor nizor wotonottún bágai diyaré dorbodor gorí di felaiyé, musolmanor mali doulot, mal doulotore gosob gorí felaiyé, Arkanor mazé dinor awazore hótom gorí di felaiyé, dinor asar, dinor nicánat ókkolore munhadom gorí di felaiyé. Ei hén hálotor mazé amoli fasador ezala, e duniyar mazé guzara guzari odún soler, duniyar guzara loiyaré fasador ezala honótte hásil no óibo. Amoli eslalla buliyaré utori aá foribó, nizor góror fasadore dur goríballa buliyaré nizottú utori aá foribó. Zaar ókkol, foçus ókkole zuban diyaré afsus goríyaré zimmadari zahér goríbo de, honódin tará amoli moidanor mazé utoribálla buliyaré tiyar no óibo. Alhamdulillah, Arkanor fasade amolir ezalalla, Arkanor azadi Rohingya koumor hátor mazé aibálla, Arkanor faáror mazé dahél óiyaré ketalor mubarok ala uncá amolore zinda goríballa Horkotul Yakinore Allah subhanahu wa taala kobul goijjé. Silsilabar beca beci tonzimol guzori zonor fore ahérettu Horkotul Yakinor zoriya Arkanor mosola hól gora Allah taalattú fosón laiggé de. E tonzim ibáre Arkanor zominor mazé kaim raikké, daim raikké, borkar raikké, baki raikké. Incáallah tonzim ibáre Allah taala honótte zaya no goríbo, honótte borbad no goríbo, honótte hótom no goríbo, honótte fana no goríbo. Etolla tó tonzim ibá hár etebare, hár zetor mazé, hár hálotor mazé din bodin torokki gorát asé, totowuror mazé asé. Molamot goróyar molamote, hásod goróyar hásode, bodnami goróyar bodnamiye tíya gorá rakí no fare, bolok diyaré rakí no fare. Allah taalaré, Allah taalattún honó jomaat loiyaré ham loibálla monsu óile ducmonor ducmoniye e jomaat ibáre nuksan gorí no fare. Córir ókkolor córarotiye ibáre komzur gorí ar no fare. Ducmonol batelor uçát táibo, mogor batel ókkolore Allah taala hámica no raké, thaime thaime ibáre hótom gorí di félaiye, hótom gorí di féle. Ibán yián duniyar dostur. Sáhaba keramor jomaator zoriya Allah taalattú ham loibálla monsu accíl de. E hotalla ducmonor ducmoniye honókkan tará nuksan gorí no fare. Albotta ebtela emtehán jari táibo, yá hámica solat tákibo. Yián Allah taalar sunnot. Ebtela sáhaba keramor zomanar mazé accíl, yar baade yó accíl, ehóno asé. Muúmikká yó táibo. Horkotul Yakin e jomaat ibá ulamaye keramor hédayotor uore soler de uggúa jomaat. Ebtelar cíkar óiyaré mubarok amolottú honótte tará de mayus óiyaré no zaibógoi. Zedún mucokkot musibot aibó aiyók goi, soboror doulotoré tará hátottú eri no dibó. Amoloré tará fose fusto fiddí no félaibo. Monzile moksud foijjonto job tok foóñsi no fare, aramor sáyar mazé tará boibálla toiyar no óibo. Mukabela gorát táibo, larái gorát táibo, kún diyat táibo, Arkanor mosola hól goríbálla tez raftarir sáñte sámne muúmikká tará boçát tákibo. Añára Rohingya koumol e jomaat ibár tai hémayotolla buli añára toiyari zai goi, sáñt dibálla buli añára toiyari zai goi. himmot afzai goríbolla añára toiyar ói zaigói. Añára wahádotor uore aizagói, ejtemaiyotor uore aizagói, ittehad ettefakor uore aizagói. Kagos ettefak óile kitab bone, fúta ettefak óile horottan bone, meçi ettefak óile iñth bone, iñth ettefak óile dhebal bone, dhebal ettefak óite gele mozbut kuthá bone. Añára modúfukor de asé añára nomuna boni, añára horó fiñarar de asé nomuna bonibálla añára erada no goríyum. Uggúa gasór mazé modúfukor baká ekkán táke de, lekin uggúa gasór mazé horó fiñarar baká gona sára táke. Allah taala horó fiñarar bakár mazé faida no raké, kintu modúfukor bakár mazé tamam insánor nofa raikké, tamam insánor faida raikké, tamam insánor céfa raikké. Allah taala añára beggúnoré ettefakor kimoti doulotoré, ettefakor ala nemotoré apnaiyaré ehón murár mazé, Arkanor murár mazé ham gorédde jomaat, hórkotul yakinor muhábbotor sáñte, ekélasor sáñte, sáñti dibálla bóliyaré añára tamam Ruáingga koumol toiyar ói zaigói. Allah añára beggún tamam Ruáingga koumoré toufik douk, ar tamam Ruáingga koumor diloré Allah taala toiyar gorí douk. Allahumma amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.